Dwi'n gweithio mentrau'r Cwmni Bro, trio datblygu rhywbeth newydd i'r gymuned. Dwi yma heddiw yn skatepark yn Wynedd Ffestiniog. Dwi wedi bod yma ers chydig o flynyddoedd wan, a mae chydig bach o siom i weld sut mae o rili. So dwi am datblygu prosiect newydd, dwi eisiau trio cael skatepark newydd dan do yn Wynedd Ffestiniog, neu yn Bro Ffestiniog o leia. Fel bod plant efo rhywle i mynd i nhw cael dysgu sut i skateboardio, a wedyn o fanna fydd o'n helpu nhw i datblygu mewn bywyd nhw gyd, swn i'n dweud. So far dwi jyst i bod yn sgwennu lot am beth yw skateboarding i fi, meddwl sut bod o'n cael effaith positif mewn bywyd pawb. A wedyn o fanna dwi wedi bod yn gwneud lot o ymchwil ar prosiectau syml. Da ni yn Wynedd Ffestiniog, a mae'r lle sy'n bwrw glaw yma'n aml iawn, so skatepark dan to yn awesome. Hefyd, does na ddim skatepark o dan to, neu skatepark mawr o gwbl yn yr ardal o gwbl. Does gen i ddim byd, ti'n checio ar y we, does na ddim even skatepark sy'n cael ei recognisio yn yr ardal. Yr un agosaf dwi'n meddwl ydi Pwllheli. A wedyn pryd nes i cychwyn gweithio efo Cwmni Bro, nes i gweld opportunity i fi cael wneud wahaniaeth, i fi cael finally wneud y skatepark mae pawb wedi bod yn sôn am ers bron iawn i 10 mlynedd wan. So ie, mae Cwmni Bro wedi rhoi hyder i fi, trio wneud o'n hun, a gobeithio wneud y gweithio, dwi'n meddwl fydd o. Shwmai, Elfed Jones dwi'n 23, dwi'n gweithio i Cwmni Bro, a fel rhan o prosiect Byw a Bod. Dwi'n wedi penderfynu canolbwyntio ar wneud prosiect gyda gwlân yn bennaf trio datblygu cwmni o'r enw Gwlân Gwynedd y Môn. A be dwi'n gobeithio yn diwedd wneud ydy datblygu ffatri gompost gyda'r gwlân wytha a'r gwlân Tokyo, gan gynnwys Rhedyn hefyd. Datblygu efo'r gwlân da, datblygu system i greu o'n insiwleiddiad. A efo'r gwlân gorau, creu carthenni Cymraeg fforddiadwy. Wel, fatha ffarmwr yn hun, dwi wedi sylweddoli faint o ddwg mae prisiau gwlân wedi bod yn ddiweddar. 10 ceiniog yn cynnu mewn rhai adegau, tra mae pris cyffredinol cynneifio dafad yn tua 5 a 10 ceiniog, sy'n danos fod yna agos iawn i 5 o wahaniaeth. Dwi wedi bod yn dysgu beth ydy'r economi sylfaenol, lle deall beth ydy'r rhinweddau yma yn economi ni sy'n bwysig ac yn allweddol iddyn ni, a deall sut ni'n gallu edrych ar hynny mewn ffordd gwahanol ac edrych ar yr gymdeithas mewn ffordd gwahanol, sef gweld sut fysa'n syniad am prosiectau ni'n gallu cael effaith ar y gymdeithas a gweithio nôl o hynny i weld pa adnodda a pa strwythur mae'r holl beth yn gallu gweithredu yno fo. Felly, dwi wedi bod yn dysgu yn sylfaenol gwerth cymdeithas hefyd. Ond dwi wedi bod yn mwynhau o'n arw just y peth o'n i angen i ddweud gwir, ffawd wrach. Achos o'n gyda rhyw syniad o'n i eisiau datblygu blynyddoedd efo gwlân. Ond drwy ddilyn hyn, dwi'n meddwl bod mae'r cwrs yma yn un peth wedi cael tal o wneud beth dwi'n caru ddweud gwir. Helo, enw fi ydi Dafydd a dwi'n gweithio efo Cwmni Bro efo'r prosiect Byw a Bod. So, nes i ddechrau'r prosiect wrth edrych fewn i diwylliant y cymuned, ac un o'r pethau oedd yn sefyll allan oedd i iaith, bod mond 82% o siaradwyr Cymraeg yn ysgol Melwyn, sef yr ysgol yn y cymuned. So, o'n i jyst yn chwilio am ffrind fi cynyddu hynna, cynyddu siaradwyr. So, dwi'n gobeithio cyflawni gofod uniaeth, ac mae'n rhan o cynllun y Llywodraeth mwy na miliwn. So, i gael mwy na miliwn o siaradwyr Cymraeg yn 2050. So, fydd y gofodau yma yn gadael i bobl unrhyw oed gallu siarad Cymraeg yn rhydd ac yn ddyddiol. Jones dwi'n gweithio efo Cwmni Bro ar prosiect Byw a Bod. Yn y 3-4 wythnos diwethaf dwi wedi bod yn ymchwilio beth yw'r blaenau beth yw Gymuned a'r heriau da ni'n gwynebu fel Gymuned.
o'n i'n siarad efo'r tîm I gyd ac mae'n ffed I dweud, os ti'n dod o blaenau, mae stigma y fyna. Fel, os wneud nhw'n gofyn chdi lle ti'n dod o, nid I dweud, o, blaenau. Blaenau, fel o, neu ti'n mynd bod rwy'n sy'n dod o blaenau. Ac just stigma'n heg, a sydd ddim yn wir ydy ar y mwy o'r amser. Dwi wedi chwilio lot I fewn I hyn yn barod. Dwi wedi fod yn ei holiaduron, mynd o gwmpas, fy mynd ci. Fydda I yn mynd o gwmpas fama ac eisiau port yn holi bobl am barn nhw am blaenau, neu fel 5 gair gyntaf sy'n dod I pen chi efo blaenau. Jyst yn sydd. Ac os sy'n mae bobl yn teimlo fel ac gofyn pam maen nhw'n teimlo fel yma. A gobeithio neu bobl sylwi fod nhw yn dwi'n sort of gyda'i stereotype I blaenau. Ac dydy o'n fod. Stand in sense. Dwi wedi hoffi neud rhywbeth wahanol rili ac gysi I ddiwrnod yn neud nôl i'r cymuned ac dwi erioed, dwi fod yn part o'r cymuned ond dwi erioed I edrych fewn I fo gormod. So, efo hyn, dwi finally di gael chance I neu rhywbeth o'r cymuned a sylwi, dyn yn iawn, mynd am gael newid, neu trecation newid, ac yn y blaen. So, sy'n ni'n dweud hynna di bod gorau fi. Dyn ni wedi mwynhau dysgu a gwneud ffrindiau cydol oes. Cerdd adnabod. Paid o stresio a mynd o'n iawn. Mae'n gallu newid y fywyd I os ti'n gallu datblygu y sgiliau a ti eisiau datblygu busnes dy hun neu rhywbeth ti'n credu I gry yn efo. Felly, amdani. Mwynhewch, a jyst gwna mwyaf falle yn o'r amser sydd gen ti. Da ni bron a ddod I diwedd cynllun byw o bod ni yma yn Bro Ffestiniog. Mae wedi bod yn brofiad anhygoel. Dwi'n fod yn hollol onest. Dwi dim ond wedi bod efo'r criw yn y cychwyn a dipyn bach rwan ar y diwedd I taith nhw lle. A mae'n anhygoel sy'n maen nhw wedi blodeuo dros y cyfnod yma. A pob un wedi cynnig rhyw gynllun gwerthfawr i'r ardal. I ni fel criw, mae wedi bod yn holl bwysig. Mae wedi dod â egni newydd I ni fel staff Cwmni Bro, ond hefyd syniadau newydd ifanc am yr lymus. A mae bob un yn wahanol, ond efo rhywbeth gwerthfawr I gynnig i'r cymuned. Da ni hefyd wedi bod yn ffodus gan bod Cwmni Bro di ennill y cytundeb. Mae Elin Howell hefyd wedi bod yn mentor ar criw ar draws Wynedd I gyd, so o Penllyn I Pen y Groes, I Pesta, I Blaena a Llanstendwy. So mae hwnna di roi perspektif I ni o'r y talant, dim talant ond yr egni sgyn, talant ag egni sgyn pobl ifanc a'r cyfraniad sgyn nhw'n wneud i'r cymuned. Beth sa'n ni wirioneddol o licio gweld rwan ydy bod ni'n gweithio efo bobl fel mentrau, efo Llywodraeth Cymru, efo Cyngor Gwynedd ac yn rhoi y cyfleoedd I bobl ifanc yn eu cymunedau. So beth da ni wedi ddysgu ydy bod o wedi agor llygyd y bobl ifanc, bod o wedi rhoi cyfle iddyn nhw gweld beth sy'n bwysig yn eu cymunedau nhw. Di roed amser iddyn nhw feddwl, di roed amser iddyn nhw gallu meddwl am eu cymuned, I lle nhw yn eu cymuned, a'r heriau sy'n gwynebu y cymuned yna. Nhw di'r cenedlaeth nesaf, de. So, os di nhw, yr oed yna, yn gallu adnabod eu cymuned, adnabod yr heriau, ac hefyd dod I fyny fo ddatrusiadau, a bod ni'n cydweithio ar y ddatrusiadau yna, mae'r posibiliadau yn ddiwedd.